Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpaq chayaykaramuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan riki kunan tawa punchaw octubre killa wawqillaykuna pallaykuna tawa punchaw octubre killa tarpuy killa tarpuy killa wawqillaykuna pallaykuna y chayñataq riki horanchik 8:08 de la noche horapas apurayllamanñam illaykunachkan. Rimakuykuylla riki taytanchik sutinpi kaykuna riki willakuykuna kay punchawpaq. Kay accidentes, siempre accidentes, tránsito kachkan mana kay Huamanga llaqtanchikpichu ni muyuriqninchikpichu sino wak norte lawpi wak Otuzco lawpi wak Trujillo Otuzco chay ñanpi riki camioneta wawqillaykuna pallaykuna qaqata ripukuykusqa chaypi riki runankuna wañukusqa kimsa tawa chay carropi risqaku tawa y huk riki kirisqa kachkan riki wañukun Emerson de la Cruz Basilio, chofer o conductor Ana Rodríguez chayñataq riki estudiante warmachalla wawqillaykuna estudiante ya promocionpiña kachkarqa riki kunan wata tukuykuspa seguramente postulanan karqa BBR, estudiante quinto año secundaria de Institución Educativa Simón Bolívar de Otuzco. Únicoqa mana wañukusqachu kay licenciado Marvin Zamora, enfermero, enfermeropas risqa chay carropi, payqa mana wañukusqachu kirisqalla riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ama rimari riki kay programallanchikpi mas rimari kachkanchik riki kay nota introductoria nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kaypitaq riki qhawarisunchik a ver kay iskay rimariyta riki manaraq chay noticia central nisqanman yaykuykuchkaspanchik riki aw universidadkunamanta qhawarisunchik universidadkunamanta riki wawqillaykuna universidadkunamanta qhawarispanchik nisunchik riki aw tawa universidades peruanas yaykuykullan riki por primera vez tawa porque chullalla iskaycha hinallam kaq riki chay top nisqanpi watan watan kay top de mejores universidades chaykunata qhawarinchik top de todo wawqillaykuna de todo no qayninpi qhawarinchik del mejor o sándwich kunan chaymantapas qhawarisunchik kay universidadtaqa tukurusunchik lluqsiykaramunña riki kay QS nisqanpa rurasqan paykuna riki a nivel mundial wawqillaykuna pallaykuna universidadkunataqa qhawachkanku riki mana riki qhawachkankuqa huk qhawaqllapi o Perullapichu riki kay Perullapi kaptin ichaqa riki manaña creenakunchikñachu pero paykunaqa son investigadores internacionales watan watan riki kay World University Ranking para América y el Caribe nisqanta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay miércoles punchawta kay miércoles 1 de octubre lluqsiykaramun riki kay hatun tupu chaypi riki tawa universidades peruanos riki wawqillaykuna pallaykuna yaykuykullan chay ukuman. Entonces chaywanqa imaniwanchiktaq ña riki kay universidadanchikkuna universidades peruanos kachkanchik a nivel internacional chay categoriapiña riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque puntata mana ni kay topkunapipas rikurirqanchikchu kaytaq karqa siempre huk iskay universidad pero mana ancha riki chay respetasqa riki aw profesionales peruanos son kayna wakna nispa aw chayna rimay riki mientras un profesional extranjero más riqsisqa y más maypipas llamk'apakunanpaq fácil con fácil llamkapakuq riki aw. Pero según este top wawqillaykuna pallaykuna mayqin chay puntaykullachkan la Pontificia Universidad Católica del Perú, más riqsisqa como PUC. Arí, paykuna allin trabajochakunatam ruranku, ñuqapas yaqa iskay kutita llamkapakurqani chay Pukpak, pero tema consultoría, kay imapas chay trabajochakunata, por ejemplo, quechua, quechuatapas paykuna ariki traducirqaku, chaykunata riki, yaqa haykatach, hayka rimayta traducillanipas, mama pisipayta riki, pero sí hemos apoyado también varios de sus trabajos kay Pontificia Universidad Católica del Perú rurasqanpi, y kunanpas paykuna hinalla rikachkan entre los 15 mejores universidades del mundo. No es del mundo, sino América Latina y el Caribe. Pero ya mundo hinañami, en América Latina y Caribe, 15 mejores universidades. Pero según kay listaman hina wawqillakuna pallakuna, pikunataq kay kay tawa universidadkuna ña riki reconocido, pachak universidadmanta kay tawa riki ukupi tarikullachkanku. Primero es, a ver, universidad ña nirunchikña, Universidad Pontificia Universidad Católica del Perú, PUC. Hatimuchkan riki wawqillaykuna Universidad Nacional Mayor de San Marcos. San Marcos chay lista ukupi kachkan, aunque PUCwan siempre atipanakunku. Universidad Cayetano Heredia y Universidad de Lima. Kay Universidad de Lima riki yaykuyku wawqillaykuna, mana kay Universidad de Lima puntakunata karqachu, hasta Cayetano Heredia, sí, karqa riki, kunan kay hukwan hukpas yaykuykun, hinaptinqa ya universidadninchikkuna riki ya categoría internacional wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay tupukuna servichakunmi, servichakunmi, mana. Claro, ñuqanchik kay llaqta runa mana mayman lluqsiq, ñuqalla hina riki, llaqtallanchik wasillanchik tiyaqkunapaq servianchikchu kaykunaqa, pero kachkanmiki profesionalninchikkuna, kachkanmiki llaqta masinchikkuna, peruano masinchikkuna, huk lawkunaman richkanku llamkapakuq riki, Estados Unidos, Europa, China, maykunamanpas, porque huk lawpiqa kay título peruano, título universitario, ima profesionpas mana servikunchu, mana servikunchu, may llaqtaman rinki, mana servikunchu. Pero kay categoriakuna hamun y kayna kay top nisqankuna, kay tupukuna nisunchik ya quechuapi, imay chay toppas mistipiqa. Bueno, chaynakunatama rimaykunata hurqumunku riki. Tupu ninanmi topo. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaykuna servikun. Perú, sí, pues, universidad ninku, allin universidadkuna wakpi, nispa ninku huk lawkunapipas. Hinaptinqa chaywan, sí, hay aceptasunchik. Hinata llamkapakuwasunchik, Chileta rinqa, may llaqtatapas rinqa, peruano profesional ya kanqaña posibilidad llamkapakunanpaq, ¿no? Aunque depende, requisitokuna kanraq, riki, chay título convalidación ninku, chay ruranapaq, tiene que convalidar su título. Chay convalidaruspan ya llamkapachakunku, riki, pero chay convalidayqa riki es un trámite administrativo, chayllañamiki. Pero mana chaywanqa, mana peruano, no, maya chayqa compas, ya son última fila, uf, mana convalidación, no, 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 nis mana munankuchu, riki. Entonces yanqa estudiasqanku huk law extranjeropiqa yanqapaq quedaq riki, pero kay top nisqankunaqa sirvikun wawqillaykuna pallaykuna riki. Por ejemplo, mikuyninchiktapas chay kayna estudiokunami hatuncharun y chaypitaq riki gracias a Gastón Acurio, mejor chef del Perú, paymi kay mikuyninchikta hatuncharun, kunan mikuyninchik a nivel internacional kunanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, si se riki, top de las mejores universidades de Latinoamérica y el Caribe. Ma rimari, mana wakiq universidadkunataqa rimasunñachu kaypiqa, porque mana chaykunaman risunchu riki estudiaqqa, riki, yanqa chaylla. Por ejemplo, Argentina, Brasil, huk lawkunapi kachkan universidadkuna, mejores universidades. Ni kay Perú-llapipas arichkanchikchu, atichkanchikchu kay Universidad Lima o Universidad San Marcos chaykunaman yaykuyta. Ya, pues, entonces dejachaykusunchik, yapapiq chaykunatapas rimachkasunchik. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ña nichkarqanchikña, hayninpa lluqsiykamurqaña top de los mejores desayunos, pero kunan chaytapas qhawarisunchik. Kunan lluqsiykaramun huk Taste Up Atlas, Taste Up Atlas kay watan watan rika haynatapas kay Taste Atlasmanta rimarqanchik rika, kay paykunam tupukunata rika ruramunku mejor comida, el peor comida, el comida más fea, más man millakuypaq mikuy chaykunatapas hurqumunku rika. Y kunan hurquykamunkuña el plato de arroz de América Latina. Arroz niyuq mikuychakuna kachkan, por ejemplo, arroz con pollo o arroz hukan verde rika, man, arroz verde, arroz con pato, ima mikuykunataq kan, arroz a la jardinera. Chayna mikuychakuna kan rika, wawqillaykuna pallaykuna, arrozmanta, arroz chawfa más riqsisqa rika, más riqsisqa arroz chawfa. Pero kunan kay Perú suyupi chay arroz chawfa puntataqa arroz chawfa riki sutinchasqa karqa, pero chay arroz chawfaqa mana riki kikinchik mikuyninchikchu rika, pero arrozpas mana, arrozpas riki wak oriente nisqanmantam hamun, wak China, Japón, India chay muyuriq llaqtakuna paykunam chay arroz wiksaq kakunku, paykunam chay arroz tarpunku. Por ejemplo, kay arroz paykuna riki hamurqaku chay escapakamuspanku chay guerrakunamanta rika, guerrakunapi escapakamunku rika, chaykuna apamunku muhuchakuna chay muyachakuna y chaymanta riki kaypipas arroz tarpuy kanña, tarpunkuñam kay Perú suyupi riki. Norte lawpi, kay Arequipa lawpi, kay Yunkapipas riki wawqillaykuna pallaykuna. Cantidad de arrozkuna kakun rika, suma suma graneaqkuna, ratuchalla lawaruq, morocho, anku anku, igual rika, paykuna apamurqaku arrozta y chay mikunchik rika, y kunanqa arroz siempre ima mikuychapipas waqtachampi rika, como guarnición ninku misti rimaypiqa waqtachampi. Y claro, chay trigo, cebada, chaykunapas mana kay peruanochu, ñuqanchikpaqa peruanoqa sarachanchikmi y papanchik rika, papa y sara, chay iskaychan. Chaymi sarapas tukuy rikchaq sarachakuna rika, charaq, pukacharaq, qillucharaq, muruchakunaraq, kamchapaqraq, uf, sutin sutin rimapayasqa tanto. Chay sara misuqa hina ñuqanchikpaq originario, papachanchikpas, más de 4000 variedades. Y aunque sara ninku rika Mexicopim paqarirqa o may maylaw paqariptinpas iguales ñuqanchik kay continente lawpi kaqmiki, ya, igual que cacao. Pero kay trigo, cebada chaytaqa aparamunku, chaytaqa Medio Orientemanta aparamunku, yachasqanchik hina rika, Bibliata pi mana ñawincharqankichikchu, icha paqway mana ñawinchaqchu kachkankichik, ñawinchaykuchik, chaypi tarinkichik arroz, arroz nichkani, mana tarinkichik trigo, cebada. Trigo, cebada, arroztaqa mana tarinkichikchu, porque chay arrozqa nichkanchik Medio Orientepa. Entonces, paykuna rika, chay watakuna pasqanman hina, por ejemplo, Jesús riki mikurqa tantachata rika, tantachata, trigochamanta rurasqa tantachata rika. Y paykuna riki chay colonización nisqanta ruraspanku huk lawkunaman aparqarinku Europaman, Europamanta españolkuna chayaramun chay mikuytapas chayarachimunku, chaynapi kay Perú suyupi kanña rika, alto urqu lawkunapi hacendadokuna tarpuq rika, cebadata, trigota, centenota, avenata, imakunas kunankamapas tarpuchkankuraq. Pero mana achkanpichu, huk lawkunapiqa achkanpi tarpunku, hinaspanku chay harinata rika, harina norte chaykunata rika ruramuchkanku rika. Ñuqanchikpapiqa harina trigochallamiki, aw. A veces qispin, a veces mana, puntataqa riki, trillana kaq tanto caballokunawanmi, aw, kunanqa carrollawanña trillakuchkankus, pero manaña puntata hinaña tarpukuy riki, aw, kay productonchikkunata. Entonces, bueno, arrozmanta riki rimachkanchik, kunan kay mikuy arroz. Kunan kay arrozwan mikuy rurasqas kachkan riki huk especial riki wawqillaykuna pallaykuna. Iman sutin chay mikuypa? Chay mikuypa sutin arroz tapado. Mana ñuqallaychi arroz tapado kunankama mikuniraqchu, ari uyarinim sutintaqa burlakunapiraq rimaq kani. Qamqa tapasqa arrozllata mikuchkanki nispa, aunque burla medio, pero chaynama sutin chay arroz tapado. Imaynataq chay kaq kay dibujochapi qhawachkanchik, ukunpi arroz, chawpinpi riki aychachayuqkuna, cebolla sumaq picanticha, tiqticha rurasqa y qhawachanman arroz riki, chawpillapi riki arroz. Mejor dicho chay guarni iman imachan chay rika suma sumaq rurasqa mikuycha rika, guisito ima imachamanta rurasqa chay. chayta sutichan arroz tapado rikaw. Entonces, sí uyarirqanim, pero mana riki kay mikuytaqa mikunchikchu ancha rikaw. Pero kaywanqa seguramente hukkunapas ñuqapas ruwakusqaña arroz tapadota nispa ruwakuytaña qallarinqaku. Y kay mikuykuna ri huk lawpi riqsisqa riki, arroz tapado mikuyman hamuchkani huk lawmanta ri chayamunqaku seguramente. Porque ña internacionalizasqaña kachkan riki achka mikuychanchikkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ya pues ahí está el arroz tapado. Kachkantaq riki huk mikuykunapas rikaw kay arrozwan rurasqa, pulluchayuq, kuchi aychachayuq, hinalla mikuna, más bien orientalkunam arroztaqa ma tukuy rikchaqpi mikunku. El bollo arrozmanta ruranku hasta nakunatapas harinaruspanku huk clase mikuychakunata rikaw. Ñuqanchik miskichata ruranchikmi arroz, arroz con leche, arroz con leche chayllata, chayllatam yachanchik miskipi mikuytaqa. Pero hasta tantatapas ruranku orientalkunaqa arrozmanta. Bueno, chaynakuna chay mikuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kaypi a nivel mundial kay Taste Atlas riki churaykamun hinaspa nichkan riki primer lugarpis kachkan riki kay Japón, chay mikuyninku nigitorodon, ima mikuy chay kan wawqillaykuna pallaykuna. Así que Japonta rispaqa chay mikuychata mañaykunkichik riki el mejor platillo de Japón, negitorondón. Hinas qhipanta qatimuchkan arrozwan rurasqa el famoso sushi rikaw. Sushiqa arroz waqtayuq chay chawalla pescado yaqa ceviche kaqlla, pero mana cevichechu, yaqa chay ceviche kaqllama chawalla. Pero huk clase mana cevichenchik hinachu rikaw. Ese es el sushi. Japonés también, japoneskuna kaypiqa liderachkas mikuypiqa arrozwan, claro, pues orientales, may chinokuna, pero kaypi kasqachu. Todos son japoneses, wawqillaykuna pallaykuna. Kaisitodon, japonés. Sushi nigiri otoro, japonés. Mallay mama. Sushi nigiri chuturo, otro mikuy japonés. Nigiri imay chay mikuypis kakun, mamallay mama, es otra huk mikuy japonés. Maki japonés, maki mana kay makinchikchu, sino mikuypi sutinchik maki. Brian tu Hidelbande, ahí está, eso sí es hindú. Hindú riki wawqillaykuna para acá. Biryani de Hyderabad. Y chayñataq último, último kay chunka mikuykuna kachkan riki kay top de Taste Atlas arrozmanta mikuy riki kay arrozmanta mikuylla. Chiras chira sushi shishusi may sasa mikuy ñawinchay kayqa riki imayna chay mikuy kakunpas. Y peruano chay chawpichapi kachkan en quinto lugar arroz tapado, no es arroz chaufa, sino arroz tapado. Entonces kunanqa chay arroz chaufata manaña ancha mikusunñachu, ya lliwpis preparasunchik arroz tapadochataña rikaw. Hinalla kay mikuyta qhawarispa Taste Atlas riki publicaykaramuntaq hinaspa niwachkanchiktaq rikaw los mejores 10 platos del mundo, kaymi huk mikuykunaña, manam arrozllamantañachu. Yachasqanchik kay Perupiqa kachkan achka mikuy rikaw, por ejemplo el ayacuchano es el mondonguito rikaw, huk lawpiqa patasqa ninku rikaw, el mondonguito ayacuchano, el puka picante, chay iskaymi chay mikuypiqa riki ayacuchano neto, neto rikaw, y chayñataq riki los huatias riki, los huatiakuna rikaw, mientras kay Huancayo lawpañataqmi pachamanka, aunque kaypipas pachamankata mikunchikña, pero origenqa riki wak centro wawqillaykuna pallaykuna. Pachamanka. Y huk mikuykunapas kakuchkan, tanto, tanto mikuykunaqa riki. Entonces, ima llaqtakunataq kay mikuypi riki mas liderachkanku es famosa lechonada o lechona, mana lechonadachu. Mallay mama sutinta cambiachkanchik. Piñakunqa Taste Atlaskuna. Lechona, chaysi wawqillaykuna wak Colombiapi mikunku, imayna mikuya chay lechona kakun. Mejor kay mikuytaqa haykuswanchusmi chay sushi chaykunata esaqa manaña rikaw. A ver, vamos a ver lechona, lechona. A ver, colombiana, imaynataq chay mikuy. A ver, lechonata riki churaykamusaq, mallay mama, ñuqanchikqa chay lechonada ninchikmi kaw. Chay mikuychiki kay. Ya, claro, tipo lechonadita, pues, ¿no? A ver, bueno, kay hawallanman churaykusunchik, ahí está, lechona. Kay lechonada ninchik ñuqanchikqa, paykuna simplemente es lechona, ¿está? lluchkay lluchkayraq imaynanchik karqa ukun huntay huntay kaw kay qarachanpas qapruch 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 nispa mikunaraqmi kayqa riki. Esa es lechona colombiana. Primer lugar, chayñataq riki Italia, siempre Italia riki wawqillaykuna pallaykuna ima miku iman pizza italiana riki, pizza italiana chaymi sutin riki. Pizza napolitana, malla imam sutintapas cambiachkanchik. Pizza napolitana de Nápoles, aw. Pizzataq kay Huamangapipas arí rantikunku, pero especial ingredientechankunachiki kan riki kay napolitanapa riki, aw, ahí está. Pizza napolitana kay churaykamusunchik hawachanman riki, aw, kay lawchamantaña. Ahí está, este es famoso pizza napolitana. Ya, segundo lugar pi kachkan riki, aw. A tercer lugar, brasileño, mamallay, mama, brasileñokunapas allin mikuytam ruwayta yachasqaku, aw. Pero imayna mikuy chayqa kakunpas wawqillaykuna pallaykuna. Hinatay qhawaykusunchik, aychallam kasqa riki, aycha, ima aychamanta rurasqaya kakunpas kay kuchi aychachu, vaca aychachu, no sé, o mejor kay aychatachu, kay aychata, kaypi kankasqa hina, aw, kay aycha, aw, yaqa kanka hina, aw, yaqa chicharrón hina, no sé, imaynata preparakunkupas, ninaman qhawachispachu, sansapichu, imaynach kakun. Kaypiqa yaqa chawa hinallachus, aw, chawa hinalla kaypiqa. Ahí está el famoso picana, picana, o sea, kay partisqa kaptinchik, picar, picar, viene de palabra picar, tal vez. Ahí está. Ya, y chayñata, a ver, ña kachkanchik tercer lugarpiña, cuarto lugar, mamallay, mama, maylaw kay Argelia. Argelia qhari kachkan wakanapi, aw, kay Africapi riki, aw. Paykuna kay mikuyta rurasqaku, el famoso recha. Mamallay, mama, ima mikuy chay kakunpas recha. A ver, churaykamusunchik, hinata fotollapiñapas antojakunanchikpaq. Ahí está. Arroz mikuyta eso mana churanchikchu riki, aw, porque todo japonesllam kakusqa riki, aw. Ahí está Argelia, el recha. Arrozchu wak, trigochu kaq, imaya kakunpas wak, purutuchu kan, imakunay kaypi kachkanpas sumaq adornasqaraqmi kasqapas, aw. Kaychus mas sumaqchaqa. A ver, kay fotochata churay, cambiaykusunchik fotochata. Porque ese está medio, medio nomás. Kaychus mas sumaqcha kachkan foto. Ahí está. Imaya kay muyuriqninpa verde kakunpas, pulluchu imaya kakunpas, kay pullu kaqllachus. Eso es Argelia. Y kay curryqa qaynatapas listapiq karqachusmi, curry. Famoso curry. Yaqa supaynam kasqa kay curryqa. A ver, kaytachusmi copiaykusunchik, churaykusunchik. Ese es curry tailandés, wawqillaykuna pallaykuna. Ese es curry tailandés. Hawallanman churaykusunchik. Kun tukuykuchkanchikñami, ama aburrikuychikñachu, kunallan pasaykusunchik huk willakuykunaman. Allin willachakuykunam chayamuchkan. Ahí está el famoso curry, panay curry tailandés. Argentina, como siempre, asado. Paykunaqa aycha wiksamiki, como Argentinaqa pampa, chay pampa, pero que qura yanqan chay vacata uywanku riki. Manam kay Ayacucho hinachu, kay Perú hinachu urquyuq. Kachkan urqun kaytaqa. Chay urqun lawpiqa manam ancha uywankuchu, pero masqa riki pampallam. Pampa, chaymi pampas de Argentina ninkupas, pampa mana tukuyta segakuykuchkan chay pampapi riki tarpunku qurata qurapi, uf, vacaqa riki pampapi waklan witishakun riki wawqillaykuna pallaykuna. Desde puntamanta paykuna riki, oh, paykuna riki chay uywayman dedicakunku. Mientras kaypiñataqmi sasa riki, achkata uywarunki, urqukunallapi qurapas kanchu, ichullataña mikhunku, ichuwan vacaqa kawsanchu, rato riki flacuyarunqa riki, pero qurachawan susiqa vacaqa. Uray lawkunapi qhichwakuna chaypi nada nada ruwa, nada nadalla riki, Ahí está el asado, asadito argentino, kayqa riki kay a la parrilla, oh. Kaypi asachkaqta churaykusunchik. Asadito, asadito, ahí está, asadito. Asadito presa champiraq, wak chorizo champiraq. Kaypi kachkan mas sumaqcha kay plato con todo tipo de manjares, ahí está. Aychachamanta mikuy kachkan mikuy, no sé, ima chakunañay wakakunpis. Ahí está chorizo, ahí está en palito, ahí está todo, pero hay su platanito también, ahí está el asadito. El argentino. Chayñataq riki kaypiqa manas Perú kasqachu. Turquía, Turquiapa riki mallay mama Perúchu kay kaypi kachkan nispa ñuqaqa maskachkani, no hay Perú. Esto es el ima mikuyninmi Koterme kebabi ima mikuy chaykakunpis kay kopermi kebabi. Ahí está. Turquía riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq Indonesia, Indonesiapas kachkan huk mikuy wawqillaykuna pallaykuna, el famoso raón. Ayaqa ima mikuychu kayqa mamallay mama kay mikuytaqa riqsillanchikchu kay. Ahí está el famoso raón. Indonesia, Indonesiaman, Turquía, Indonesia, paykunam kachkasqa mikuypiqa riki, aw, puntapi riki aw, kay pachamankallanchikpas yaykunmanchik aw. Yaqa naminam kasqa kayqa. No, kay kaspichapi manachu nata aychachata riki aw kankachanchik. Chayllam kasqa kayqa riki. El famoso kebabi Turquía, Turquía kayqa riki seguramente este vacamanta o toromanta mikuychik aw. Y último mikuy mana kay Perú mikuy kasqachu kay ukupi, claro, chunkallata riki aw, chunka punta mejorkunallata riki churaykaramunchik. Kaypi kachkan riki aw, a ver, este es el tips. Mallay mama kayqa yaqa picante hinallachus kayqa. Aycha picantecha manachu llapa ima chayaqkunapas yaqa chay hinallachus kayqa. Bueno, chaykuna kay mikuykuna ña yachanchikña wawqillaykuna pallaykuna, según esta, según Taste Atlas, Taste Atlasta kayta ruraykamun qayninpaqqa riki chay youtuber chay paypa rurasqanta publicarqanchik, anchatam rimarqanchik kay mikuymanta. Según Taste Atlas, los mejores sándwich del mundo. Sándwichkunaña kaykunaqa. Y chaypi kachkan riki Perú wawqillaykuna pallaykuna. ¿En qué número está? A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En el puesto número 9 wawqillaykuna pallaykuna. El puesto número 8, ¿ah? 8 o 9. A ver, a ver. Bueno, kayta churaswanraqchu imaynaya. A ver, vamos a ver si podemos colocar. Ña riki yachanchikña que kay pan con chicharrón, mana ñuqallaqa mikunichu kay pan con chicharronta. Pero este chaymi ganarusqa riki y Taste Atlaspas justo churaykamun y ya pues ña chay tupuman yaykuykusqa riki, ahí está. Kaymi kay Líbano mikuy riki, kay tortillayuq yaqa. Kayqa yaqa mexicano mikuy kaqllachus. Esos son sándwich, sándwichkunam kaykunaqa wawqillaykuna pallaykuna. Aquí hay otro sándwich, otro sándwich. Mejor kay chullallatan churaykusunchik. Imachayqkunay kay sándwich kakunpas. Bueno, a gusto del cliente, pues, pero ese es vietnamita, Vietnampis kay mikuyta mikunku, kay sándwichata. Ya, bueno, mana sándwichkunata llapantaq churamusunñachu, icha churaykusunchu. A ver si podemos, si nos da el tiempo. Kunalla noticias internacional yaykusun, chaypi kachkan noticias calientitos, wawqillaykuna pallaykuna. Esto es Turquía, Tobit Kaner. Yaqa, pero yaqa kaqllam sándwichkunaqa, yaqa kaqllam sándwichkunaqa. Solo que riki chay tanta ukuyuq riki, imatapas tantanman hinarqarinku riki kaypi imayuqkunay kay tanta kakunpas. A ver, Grecia, Greciata, a ver, Greciapi ima mikuytataq kay sándwichta mikunku. Este giroscopios, este, mamallay mama, este no sé qué tipo de comida será. Giroscopio nisqataq kay. Giroscopioqa chay maquinataq. Chay maquinap sutinta apasqa. Ahí está, embutidos vietnamitas, bueno, rollo de langosta, Estados Unidos. Rollo de langosta, mamallay mama, Estados Unidos mantapas kachkasqa rollo de langostas. A ver si, como, si vemos esto, esto había sido rollo de langosta, bueno. Mikuyqa mikuy yaqa kaqkamalla, todos son sándwiches, ¿no? A ver, otro Sangu Sam es coreano, Corea del Sur, Corea del Norte mantaq manam kay mikuyqa chayamunqachu. Bueno, Sangu había sido así como verde, ¿no? Este sí es novedosa. A ver, kay kaycha churaykusunchik. Mamallay mama. A ver si ponemos aquí. Ahora sí. Kayqa yaqa lechugaman, lechugapi rurasqam kasqa kay sándwichqa, chay lechuga kachkan, chay lechugaman riki hinachaykusqaku imachakunay kakunpas, aychachakunachu, no sé, imachakunay kakunpas. Ya está, ese es sangusam. Pan con chicharrón y hasta ya cerdo asado, bueno, chaykuna mikuykuna riki, kachkanraq más sándwichkuna, bueno. A ver si quieren preparar, pueden preparar. Manam kaypi ingrediententa riki ninakuchkanchikchu imakunawan preparankupas riki. Entonces ahí está, según Taste Atlas, wawqillaykuna pallaykuna kay mikuykunaqa mana kay chay huk youtuber chay concursokunata rurachirqa, mana paypa nisqanman hinachu, sino Taste Atlas. Entonces kimsa clasita riki publicaykaramun, huknin karqa riki arrozmanta rurasqa riki, mejor plato preparado con arroz nispa riki. Chaymanta los platos más ricos del mundo, chaytapas qhawaykunchik, mana peruano mikuyqa kasqachu, huk lawpi mikuykunalla, y kunan qhawaykunchik riki, lo que son los sándwiches, los sándwiches del mundo. Bueno, chaykuna riki servikun wawqillaykuna pallaykuna. Huk lawman illayta munaspaqa riki, hay también pues industria del turismo gastronómico kay Perúpipas kayta ruraswan, imapaq kaykunata publicarinchik, porque kay Perúpi vinchos pero ruraswan wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa trucha kachkanña riki mayu patanpi. Ari chaqa Ñiñubamba huk lawkunapi ña preparachkankuña riki truchachamanta mikuyta, hacen chicharrón de trucha, hay ceviche de trucha, trucha a la plancha, trucha a la parrilla, trucha frita, asado de trucha, uf, trucha mikuychakuna kachkan tukuy rikchaqa ña Ñiñubambapi, mana exactamente Ñiñubambapichu, sino chay uranpi ya, Ñiñubamba marinapi. Entonces chaypi kachkan riki pescadería, chay waqtanpi kakuchkan cantidad de restaurantes riki. Bueno, mayqintapas promocionasunchu porque he tenido mala experiencia en algunos restaurantes. Allinta preparaychik wiraquchakuna de mamay riki rasyata hukpiqa chawa sarayuqta chara chawa hamkayuqta qaraykullawan. Yarqayni uraqa chawa hamkapas miskima kasqa. Chaymanta manaña chay caserochakunaman rinchik, huk caserochakuna esotaqa riki qaraykusunki saksanaykikama sumaq miski hamkasqata, papa sapata, quisucha, wakiqkunaqa ni quisutapas ni kanchatapas invitakunkuñachu. Apenasmi ariykusqallataña kanchatapas qukunku. Es chaykunaq desprestigiakun wawqillaykuna pallaykuna. Como turistakuna mayor parte mikuchkan, imaynatapas qaraykarinkichik, chayqa valinchu wawqillaykuna pallaykuna. Sumaq mikuy mikuychata miskichata rurani hinaspa qarana. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kutimunqaku, mana kutiyllachu kunaq, sino recomendanqaku wakiqkunamanpas. Wakpimi kay tal puestopi o kay tal preparaqmi, kay tal señor miskichata preparasqa, chaypi mikupakuychik nispa recomendasunkichik. Kunanqa raciata preparaykunkichik chawa ñuqallayta hina chawa hamkata chay chay puestoman kunanman kutiyta munaniñachu, ya ve, ya se desprestigiaba ya, un cliente menos. Siempre aktaqa rinchik mikupachakuq riki wawqillaykuna pallaykuna truchachamanta mikuy, mikuy kachkan, por ejemplo, Quchapampa, Quchapampa y putaqa mana riki quesollachu, yogurllachu, manchayllachu, sino su chicharrón natural, chay miski miski chicharrón wawqillaykuna pallaykuna, aunque alpacachawan chapusqachaña, pero igual, riquito pues miskicha riki wawqillaykuna, panillaykuna riki alpacawan chapuchkankichik qamkunaqa qullqi gananaykichikrayku, pero más económico, chicharrón puruchaqa más cuestan ninkichiktaqmi. Acá mientras kay Huamangapi Huascaurapi kachkantaq riki chicharronerías, manam chaypiqa mikunayawanchu, tumpachata millachakuni, pero turistakunapaqqa mana riqsiypaqqa allinyá chaykunapi riki, pero ama Quchapampata richkanqa. Ya mejor riki kay cercallapiña riki chicharronerías, hay también este kay Huamangapi kachkan turismo ruwanapaq Conchopata, chay Conchopatapitaq riki kuychaktaw chaykunata pachamanka kay huamanguino mikuychakunata preparanku riki wawqillaykuna puka picante chaykunata. Bueno, sábado domingokuna kanma mikupachakunapi huklawkunapi, mientras centro chay restaurantepiqa riki comida criollaña maypipas riki maypipas igual, Huancayota rinki chay mikuy, yunkata rinki chay mikuy, maytapas rinki. A veces huklawta rinchik riki kayna huk mikuychakuna mikupachakuq riki wawqillaykuna, chay ñuqapas a veces illani hinaspaqa, por ejemplo, napi riki Juñanipi, Juñanipi alpacamanta, fresco alpacachamanta aycha picapasqacha papachayuq miski miski wawqichay panichay mana imachayuqlla, mana imachayuqlla. Eso sí, aychachan picasqa kachkan riki, tiksichalla, tiksicha picasqacha calduchalla wawqillaykuna, ñawa miski miski, a ves, son platillos exquisitos, chaytan yuyarispaymi chay kutinayawan ñataq kutinayawan riki waklawkunaman mikuchakuq riki, mikupachakuq riki, porque hukpiqa maypim, también waka qhipapiraq Quñani hanan chaypiraq truchita solamente 8 soles nomás, 8 soles nomás, trucha barato wawqillaykuna, panichallaykuna. Porque huk lawkunapiqa 8 soleswan truchata mikurunki, ni kay ni Huamangapas ni ni na vinchus chay pescado uywasqankupipas 8 soleswan mikunkichu. Chay Quñani hananpi truchita 8 soles el plato, taypa, papasapa, arrozsapa, ensaladayuq, yakuyuq, caldoyuqraq. Entonces chay mikuykuna ya estamos promocionando, chay maypipas allinchata mikupachakuy hinaspa promocionachkanchikñamiki. Así que feriallapin chaytaqa riki wawqillaykuna pallaykuna mikupachakunki. Feriallapi, ya. Y Juñanipipis igual feriallapi riki chay caldochakuna rikanqa, mientras Niñobamba y Putaja, así cualquier día pueden ir a hacer turismo, chicharroncito, chicharrón kay Huamangapi chay asnaq chicharronkuna mikunaykichiktaqa hay que ir allá, ya ves, estamos apoyando la promoción de nuestros alimentos, chaymi kay mikuychakunamanta rikinanchik, eso también es este turismo gastronómico. Hinaspa kay Huamangapi ruranqaku rika kay semanata rika, juevesmanta qallaykunqa kay tanta, tanta 2025, ya ves, tantatapas riki wawqillaykuna paykuna, maykunamanta chay tanta ruwaqkuna hamukunqapas, huk clase tantakunata rika, ñuqanchik aminchiña quizá chapla, wawa tanta, francés, cachito, carioca, uf, más, pero huamanguinoqa riki may rinapaqpas chaplita y su wawa tanta nada más. Ya ves, Limamanta hamunki, Limamantaq chay bizcochukunata apamun bolsasqata rika, hawanpi chay plástico sutusqayuqta. A veces piensanki riki chay plastikuchaqa riki golosinachanchik imachanchik kachuykunki plástico, hawan plástico sutuyukachis chay tantata ruwamunku Limapi, ya saben, ya pues no, eso también es turismo gastronómico. Bien, entonces kaykama riki rimarinchik kay mikuymanta noticia internacional apoyawan apurawman pawasunchu wawqillaykuna pallaykuna, tiempo riki pasakuchkasqa. A ver si tienen otro sitio, a ver, maykunapita, kay Carmen Altopi kachkanraq riki charki kanka, restaurantekuna kachkanam charki kanka, huk lawkunapis igual rikaw. Bien, huk punchawkunaña kay turismo gastronómicomanta rimasunchik, creo que hay que hacer un poco de investigación todavía, punikuqa maypi mikupachakusqallaytaqa riqsini, huk lawkunapi quizá huk lasi mikuychakunapas kachkanraq hina kay Huamanga llaqtanchikpi, Ayacucho, Huanta, Cangallo, y chayta promocionaswanchik riki wawqillaykuna pallaykuna quizás kay Huamangapipas algunos restaurantes, cevicherías tradicionales, mana chay criolla mikuytachu, chay criolla mikuyqa riki maypipas tarikunki miki, maypipas kanmi. Kay noticia internacional wawqillaykuna pallaykuna manachu hayninpa agosto killapiraq nirqaykichik, agosto killapiraqmi kaw septiembrepichu, septiembrellapiña, bueno, agostopichu. Septiembre killapi, yaqa chawpi septiembre killapi nirqaykichik gas na este kay Españamantas lluqsichkanku este huk flotilla ayuda humanitaria nisqan kay Gazaman. Hinaptinmiki chay ratolla Israel nimurqa ama hamuychikchu, esa es zona de guerra, imapas pasasunkichikmanmi, etcétera, etcétera, nispa manchachirqa rikaw. Hamuylla hamuruychikqa manam yaykunkichikchu nispakuna amenazarqa. Chaymiki kay semanata wawqillaykuna pallaykuna chayarunña kay kay Israel chimpanman, chay lamar quchaman. Manas kay Israel wawqillaykuna pallaykuna chay ayuda humanitariata primero chayarusqa riki yaqa 40 masnimiki chay buquichakuna rirqa riki chay ayuda humanitaria nisqan, y llaqtakunapas rirqataq achka llaqtakuna riki más de 40 países, Entonces chayta riki kay mar Mediterráneo nisqallanpi kay hatun quchallapi chay aguas internacional nisqanpi, o sea, mana yachasqanchik kay Perupapas kan 200 millas marinas rikaw, chayta pasarunki no tienen ya aguas internacionales. Anchayna aguas internacionales nisqallanpis kay Israel hapirun llapa chay flotilla riqkunata wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña chayarunkuña chaytaqa, pero manas manas kay Gazaman yaykunanta dejarunchu. Chaysi hukpi nichkanku armachkanku huk flotillatañam nispa, chaypi riki chay quitaron celularninta, quitaron prácticamente detenerunku wawqillaykuna pallaykuna, ha sido un secuestro de todas las flotillas. Israel kay miércoles riki kay ejército israelí kay miércoles riki chayarurqa chay Global Sumud Flotilla nisqanta riki wawqillaykuna más de 40 barcos chay riki kay Franja de Gazaman rirqa chay ayuda humanitaria nisqanwan, chaypi cada uno aparqaku riki wakiq hampita, wakiq mikuyta, wakiq doctorkuna rirqaku hina hampintin, wakiq pachayuq, toda clase apoyota riki chay buquekunapi aparqaku wawqillaykuna pallaykuna. A cada barco iskay kimsa toneladallatapas seguramente aparqaku, bueno, hayka apoyoya rirqa, chaytaqa mana willawanchikchu, tanto toneladasmi richkan nispaqa mana chaytaqa willawanchikchu, pero paykuna yachanku rika, porque sapa flotilla riki aparqaku atisqankuta prácticamente chay ayuda humanitariata riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chayta chaqa interceptaron wawqillaykuna pallaykuna, interceptaron. Hinaspan mana yaykunanta dejanchu chay flotilla riqta wawqillaykuna pallaykuna. Primero chayarusqa pusaq, pusaqllaraq riku, primero chay más velocidadwan riq chay puntaqninkuna rika, chay puntaqnin chayarun pusaq barcokuna. Paykunata chay ejército israelí chayarun hinaspa riki secuestraron prácticamente, chayna nisunchu wawqillaykuna pallaykuna, aunque medio de comunicación piqa wakinqa miskichichachkanku riki qiwichaspanku manam este interceptaron nispa, no ha interceptado, sino ha secuestrado. Chay ejército israelí chayaron chay buquekuna hinaspa ya celularninta lliw quitarqarin, chaysi wakiqkunaqa ama celularnin chay contactokunata musyachikunankupaq yakuman kachaykarisqaku, lamar quchaman wischuykarisqaku hasta celularninkutapas. Y total pérdida de este de ima ninchikmi de contacto, porque si celularninkuta wischuykarinku hinaptinqa manaña riki atirqakuñachu comunicakuyta rikaw llaqtankuwan principalmente y ayllunkuwan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna hinaspa chay llapa imapas apasqanta kay Israel kitakurun. Eso se llama incautación. Paykuna gobierno kayna apan hinaptinqa incautado ninkumika, pero manan chaytaq kutichinqañachu, chaytaq kitakurunkuña. Entonces chayqa riki rimayninchikpiqa suwakuy. Suwakurun wawqillaykuna pallaykuna kay Israel chay chay llapa ayuda humanitaria nisqanta. Pero como kan rimaychakuna rika hukuruna rika nisunchik qam ñuqa pipatapas imantapas kitarapusun hinaptin chay suwakuy rika. Pero sichum Estado kitarusunki anchaypaq incautación. Pero manami wawqi chaypas suwakuymi kaw gobierno rika chay terminochakunata rika miskichichan porque suwakuyqa hukmanmi chay huknin suwakunawan tupachiwanchik mejor palabrachata tikrachaykusunchik incautación. Mana chay incautación porque incautanki hinaspaqa riki imata ruranku chaytaqa apakunkuñamiki. Ari kay Huamangapipas a veces chay policía municipal qichunmiki. Chay qichuruspaqa acaso kutichipunchu? Mana wawqillaykuna pallaykuna kutichipunchu, chaytaqa apakapunkum. Y chay dueñonqa a veces reclamachkan porque papelniki completo kaptin reclamakurunku, mana chayqa mana. Hasta carretillakuna, aychakuna, imakunatapas apakunku hinaspaqa chaytaqa, chaytaqa suwakuchkaq hinañamiki. Pero palabrachakunata, si el Estado te quita es incautación, pero hukaqnin su hukaqnin runa kitarusunki imachaykitapas, eso se llama robo. Manami chaynachu. Robo es robo. Estado kaptin, mayqin kaptin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay buquichankutapas kitarapunku, chaypi llapa ukunpi imachankunatas kitarapunku, chaysi chay pusaq, punta pusaq chayaqpa riki wawqillaykuna pallaykuna sutin kay barcokuna rikaw. Deri Yasire de Mali, de chay Mali llaqtayuq, Juga Spectre de Adara, Alma, Aurora, Grande Blue y Cirrus, chay buquikuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki risqa incluso ex alcaldesa de Barcelona, Colau, chay huknin buquipi riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynallataq riki chunka ciudadanos españoles. Entonces chay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna, imapitaq kay tukurun chay runakunata deportarunku, o sea, qaryarunku. O sea, chay aguas internacionales hapirunkuqa. Mana Israel ukupichu, mana Gaza ukupichu. Pero mana Gazaman chayananta dejarunkuchu hinaspanku chay lamar qucha chawpillapi hayparuspanku qarqurunku kay Turquía nisqanman wawqillaykuna pallaykuna. Turquía nisqanman qarqurunku y chay Turquiamantaña riki ayllunkunaman qayakunku hinaspa riki ninku riki kitaruwankum imapas apamusqaykuta nispa. Ahí está. Ahí están las fotos de los interceptados. Iskay chunka buquikunatas, buques de guerra wawqillaykuna pallaykuna, porque paykunaqa mana armayuq rirqaku, rikaw, simplemente son ayuda humanitaria. Pero kay buques de guerra chayarun armantinkama presuchastin. Kaymanta mana Estados Unidos tayta Donald Trump imatapas rimarinchu. Más bien payqa imawan kusisqa kachkan ñam Gaza rindikurunqaña, hinaptinmi ya voy a pacificar. Premio Nobel de la Pacificación chaskinaypaq nispa. Chay Donald Trump ya cualquier momento chay Hamaskuna rindikurunqaña kay semana hasta domingo le damos plazo nispa paqarinkama plazota quykun chay rindikunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay flotillata chaqayarikaw más de 20 o 30 armada de Israel, chay tawa chunka más ya pichqa chunka buquichakuna rirqaku rikaw. Chaypi nin riki imakunata apasqaku alimentos, medicinas, filtros de agua. O sea, chay hacha yakuta tomachkanku hinaptin chay hacha yakuta chay nachaman chay botellachaman aysakuchaman hinaykuptikiqa chuyayarun rikaw, porque especialkuna kunanqa kanña riki. Chaykuna riki chaynapi chuya yakuchata tomanankupaq. Chaykunata lliw kitakurunku chay ayuda humanitaria nisqanta wawqillaykuna, pero chayqa karqa chay palestinokunapaq. Arí, ña amenazamurqaña, manam chayankichikchu, todo el que viene será considerado terrorista nispam amenazarqaña riki wawqillaykuna pallaykuna, pero igual caprichakuspanku hinatama rirqaku. ¿No? Riki ña nichkanchik, ña primeros, primeros, ¿no? Nave principal, el Alma nisqan rikaw, chay nave chay sitio chay uma karqa rikaw, Greta Thunberg, sirios, ¿no? Con ex alcaldesa de Barcelona, Ada Colau, chaypi risqa riki más 10 españoles. El Adara con 25 personas. Otro, flotilla de Arlín Medrano, mexicano. Chay Arlín Medrano kasqa mexicano, wawqillaykuna pallaykuna, chay chay mexicano. Kunanqa riki qayakuchkan gobiernonta, gobierno de mama Sheinbaum, kay kay Israelkunataya ama hawkallataq dejaychu kayta ruwawachkanku nispa wawqillaykuna qayakurun. Ay chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Y chaysi riki kay semanata, bueno, como miércoles pasakururqa, miércoles, jueves, viernes, hasta qayna punchawkama, karun protesta Estados Unidospis qaryarunku Israelkunata, wak Españapi karqa protesta, Franciapi karqa protesta, y huk lawkunapipis karun protesta kay Israelpa contranpi. Imaynam chay ayuda humanitaria apakusqaykutaqa kitaruwankuqa, suwakuruwanku, chayqa manam paykunapaqchu nispa. Kusisqachiki chay ayuda humanitariataqa apakunku riki Israel chayta ejército utilizakunanpaq rikaw gratis, mana imallawan kitakurunku. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna kay flotillawan, porque nirqaykichik cualquier momento chayaruptin willamusaykichik kay flotillamanta nispa rikaw chay fechakuna, porque allinta chaypi rimarqanchik kay flotillamanta rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, confirma que deportó Israel, se que deportaron 137 activistas. Kaqay todo kay activistakuna futun kachkan, todo blanco y negro charikao. Turquiaman se mandaron kay pacha kimsa chunkan qanchisnin activistakunata, activista nispa sutinchanku rikao. Chaypi kachkanku wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta chiki llaqtankuman kutinqaku rikao. Y llapa imantapas quitaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Icha kutiykachipunqachu, kutiykachiptinqa allincha kanqa rikao. Ahí está pues de la flotilla Global Summit chayna sutiwan riki rirqaku. Chaymi kunan mañachkanku hayninpa chay ONU reunionpi ima nirqataq Petro, como mana riki chay ONU ejército, chay cascos azules nisqan servikunchu, huk ejercitota armaykusunchik hinaspa chaywan yanapachisunchik kay Gazata nichkanku wawqillaykuna. Hinaptinmi justamente chayna rimaykuna kaptinmi kay Donald Trumpas y chay Netanyahupas kunan hikutakuchkanku, kunan chayman chayasunchik. Israel wawqillaykuna pallaykuna desde kay miércolesmanta astawan bombardeachkan wawqilla, sapa punchawsi bomba kay Gaza hawanman wawqillaykuna pallaykuna. Chayantin sapa punchaw. Chaysi riki qayna punchawqa, porque miércoles, jueves, qayna punchaw. Chaysi riki qayna punchawqa kay Hamaskuna niykurun. Amaña bombardeawachunkuñachu kay Israelkuna, kutiykachipusaykiku chay llapa rehenkunata, anki kawsasqatapas wañusqatapas nispa niykurun. Hinaptinsi kunan Donald Trump kusisqa kachkan. Chaqay Gaza ña rindikurunña. Domingokamam chay kutiykachinayki, chaypim chay guerra tukunqa nispa. Pero mana Israel guerra tukunqachu, porque ña Israelqa nichkan riki wawqillaykuna, porque kay Gazatam chinkachinanchik nichkanmiki. Pero en realidad mana riki chaynan pachatachu nin, sino Hamaskunatam chinkachinanchik nispa chaynan pachata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi riki kay chay Gaza llaqtayuqkunata paqwayta qhariyayta munachik, pero maymanma ripunqaku. Ña chaytaqa nikichikña wawqillaykuna. Kay pinchos runata o suku runata ripuy nispa niwaptinchik, maymantaq ripuswanchik chaypi llaqtan chaypi wasinchik kaptin. Wasiypi llaqtaypi aunque se wañuchiwaychikpas nispa tiyakuykunqa riki. ¿Qué vas a hacer? Claro, wakinqa riki chay tanto 2 millones medio mi kakusqa chay medio millonqa huklaw llaqtapi aylluyuqkuna ripuchakunña riki chay wakiqkunataqa salvaramullanku pero llapachantaqa mana riki. Porque imam karqa kay Donald Trumpwan kay Netanyahu mañakuynin kay wata qallariypaq, porque Donald Trump ganaruptin chaymi chay promesa kasqa riki kay Gazapi yachaq runakunata o bien Libanoman o bien Siriaman o bien Egiptoman llapachanta mandaruy hinaptin chay franja de Gaza libre quedananpaq. Chay libre quedarutinqa Israel dueñoyananpaq rikaw chaypaqsi chay tentanakusqaku hinaptin chay mana cumplikuchkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Como llumpayta bombardeaparun sapa punchaw riki kay mañakurun riki Donald Trump ya Donald Trump amaña bombardeawachunkuñachu chay rehenkuna riki aschallaña kachkan riki yaqa 30 chaynallaña kachkan makinkupi chaytachi llapan kutiykachipusaykiku nichkan riki. Pero mana chaywanchu Israel riki susigaron astawansi kunan punchawpas yapapaykunraq wawqillaykuna panchallaykuna. Kaqay Donald Trump kusisqaraq jamás está listo para la paz nisparaq riki. Le pide a Israel que deje de bombardear, pero Israelqa mana kasukuspas hinalla kunan sábado bombardeaykunraq wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kaypimiki llapa llaqta runakuna riki kay Israelta riki acusachkanku imaynamá Diospa llaqtanraqtaq pero kayna mana kuyakuq pero chiqaptapuni chaynas paykunaqa. Total si kanku wawqillaykuna pallaykuna justamente uyarichkarqani huk reportekunata mana kunanllachu sino puntakunamanta. Chaynakunawan chiqnichikunku rikaw pero igual este primero Diospa llaqtan o sea Diospa akllasqan llaqta rikaw pero historia bíblica. Paykunas llapa huklaw runataqa hasta cristianokunatapas porque cristianokunaqa mana judiochu kanchik. Qhawawanchik yaqa mana valeqta hina manas paykunapaqqa runachu kanchik. Peor que animal si kanchik kay Israel runakunapaqqa. Paykunas esusiqa riki este Diospa unanchasqan. Paykunas ichaqa Diospa akllasqan, Diospa runan, único. Mana israelitachu kanki, qamqa kanki peor que animal, eres sin alma, sin nada, total. Chay rimaywanmiki kay españolkunapas chayaramurqaku, kay inkanchikkunata wañuchirqaku rikaw. Mana almayuq runakuna nispa inkanchikkuna hinaspamiki evangelizaypi riki aw aguanakurqaku kay Huamangapi ruwarun 33 iglesiakunata rikaw, porque más fuertekuna karqa riki chay nakuna rikaw kaypi yachaqkuna, warpakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Un poco warpas, un poco changas paykuna riki más fuertekuna kakurqaku manaña sasa sasa yo chay religión católica creechi riki iglesiata ruwaparunku chaypi llapa runata riki llakinaruspa creerachin rikaw. Pero igual este wakin costumbrekuna riki catolizasqaña hinallaraq kachkan. Bueno, Israelmanta rimas católico chayaramunchik, son historias wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynas Israel runapaqqa ñuqanchik kanchik. Paykunaqa chay llapa saqrapa churinmi, ñuqanchikmi Tayta Diospa churin kanchik nispas pinsawanchik. Chaysi kay Hamaskunataqa kay Gazapi kaqkunata qawanku paqway mana valeq uruta hina. Asnarichkaq millakuypaq uruta hina chay ninku riki chinkachinanchikmi chay Hamaskunata. Pero en realidad mana Hamastachu chinkachiyta munachkan, sino llapachallan chay Gazapi kaqkunata. Chay tikrakuyta munanqaku iskay religionninchikman, chayta perdonaykusun paykuna riki ñuqanchik ukupi yachanqaku nispas ninku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque claro Bibliapi nintaq riki bendiciawtikiqa bendecisaykim nispa nin riki, pero a veces ñuqa nirqani pasaq programaykunapi imaynama Diospa llaqtanqa según kay kunan kay actual dispensación de gracia nisqanpiqa chay graciaman hina riki yachakuswanchik kuyanakuspa, porque chayta Jesús yachachirqa nispa. Pero mana paykunaqa ni Jesuspipas creenkuchu. Paykunaqa suyachkanku musuq Mesiasninkuta chayraq. Paykuna nichkan cualquier momento Mesías rikuramunqa, anchaymi riki kaypi ñuqanchik entero mundota gobernasunchik nispa kay Israelkunaq piensachkanku. Pero claro, actual kay Israelkunamanta rimaspaqa kantaq historian riki mana chiqap israelitakunachu kachkan riki chiqap israelitakunaqa huk sutiyuq riki porque Israel ukupipis kachkan riki mana lliw chay religionchu, sino hay bastante tipo de religiones, pero kay Israel sutinchasqa riki como igual católico, católico ukupi ahí está pues cantidad de igual que kay cristianismo ukupipas hay cantidad de sutikuna, denominaciones, iglesias, no sé, ima sutiyuqkuna kakunpas igualitos riki kay Judea chaypipas. Ari kachkansi huk grupo riki chiqap chay miraqkunaraq riki pero paykunaqa mana ancha kaymanqa mitikunchu. Chay ruraqkunaqa kachkan riki huk grupokuna riki chay convertidokuna ninku riki son historias wawqillaykuna pallaykuna. Mana kay programamantaqa maldicinchikchu kay Israel llaqtataqa, solo queqa kay rurayninkuta riki mana rurayninkuwan mana acuerdochu kanchik. Quizás runa kasqanchikrayku, porque Cristopi iñisqanchikrayku, Cristo yachachiwanchik riki kuyanakuychikyá hukninchikmanta hukninchikkama, hasta enemigoykitapas kuyayá nispa riki. Chaymi kaymanta rimarinchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces paqarinpaq riki rimaykuna quedarullanraq, manaña riki haypanñachu, ya son prácticamente 9:08 de la noche, 9:09 de la noche ya prácticamente. Entonces kaykamalla karqa riki kay kunanpaq riki, chayna pasakuchkan kay Medio Orientepi, llapa runa wañukuchkan chay Hamaskunata kay Israel bombardeaptin riki, Israeltapas bombardeachkantaq wawqillaykuna pallaykuna. Kachkarqaraqmi huk hatun willakuy kay Taste Atlas chay mikuywanmi que demorarunchik. Ay, adelantaykamusaykichik paqarin rimasunchik porque Estados Unidospi gobierno manaña kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chaywanchu mana existen. Hinallaraq Donald Trump gobierno, presidente, pero ima niswantaq, bueno, paqarinlla chaykunata explicasaykichik wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Porque Congreso riki wichqaykurun kay gobiernota, mana kay Perupi nachu, kay Perupi wichqaruptinqa riki qarqurun huk gobierno churaykunku riki, mana chaynachu Estados Unidospiqa. Hinallaraq Donald Trump presidentenku, pero gobierno kachkan wichqasqa kay Estados Unidospi. Ari kay semanata kay pasakurun riki, pero mana rimarqanchikchu, kay justamente kay miércoles punchawta, miércoles punchaw kaq primero, primero de octubre, 1, 2 de jueves, riki chay willakuy maskarunña, hinata kunanpaq riki kachkan. Chayta riki paqarin suma sumaqta rimachkasunchik kay tiempo kaptinqa, mana chayqa riki, bueno, ojalá pues, porque kaymanta rimananchik karqa, pero ya estamos ya 9:10 de la noche, muy tarde ya. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ari puntataqa más tardekama riki rurakuq kanchik riki willakuyta, pero kunanñataqmiki kay programanchikta riki 8 9 rurachkanchik riki hora exactata hina riki, en realidad 8:05 chaytam lluqsimuchkanchik, 5 minutitos retrasaditos, chaymi 5 minutitos qhipachata tukuchkanchikpas riki, pero a veces pasacharunchikya riki, porque ya está 9:10, 5 minutitos más tarde. Bueno, eso ripuchakunchik wawqillaykuna pallaykuna. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.